Te digo, por cierto, está oscuro. Ajá, que escuches el sonido de la lluvia, ¿verdad? No te fijes en la parte del viento. Escucha el sonido de la lluvia. Ok, eso es una parte de la limpieza del sueño. La limpieza del sueño en ti. La higiene del sueño. Ok. La higiene del sueño es que cuando tú estás en el útero, tú duermes tranquila y plácidamente en el útero de tu madre, porque estás en agua. Ok, y cuando escuchas la lluvia, escúchala. Ok, eso te recuerda el vientre de tu madre. De cualquier ser humano, escucho, porque ahí no interviene sino Dios y tú, nadie más. Divino, divina la lluvia, divina, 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 divina. Recuerden, si yo la implementación. Ajá, ajá, como está lloviendo fuerte. Llueve fuerte en Valencia, lo recuerda. Escucha. Divino. Ya me bañé en la lluvia, por cierto. Divina. Haciendo frío. Que esta lluvia calme al tirano en Venezuela. Que lo calme y que haga maleta él y su gente. Se lo pido al todo creador en este momento. Ok, que haga maletas. Que lo calme. Que se vaya de Venezuela. Él y todos los malos. Que esta lluvia sea de limpieza para nuestro país. Y todos los países donde hayan gentes malas. Porque bueno, Venezuela es porque es una crisis profunda, pero hay países que también tienen malos procedentes, muy malos. Ajá. Cuidándonos todos unos a los otros. Pronto voy a hacer enfermedad de transmisión sexual para los jóvenes. Pronto lo haré. Enfermedad de transmisión sexual, entre ellas el VPH, virus papiloma humano. Entre ellas haré hongos, ajá, que es muy común, la Candida albicans entre jóvenes, jóvenes de 13, 14, 15 años, para que se cuiden, ok, para que las madres también estén pendientes de las jóvenes, ajá, pronto haré, muy poco se ve, pero sí me han consultado de la joyita gonorrea. Ok, muy pronto lo haré. Ok, ajá. Lo otro que voy a hablar es de VIH. Cómo te tienes que cuidar del virus de inmunodeficiencia adquirida. Ok, y de su síndrome. Solamente hay 3. Yo tengo 32 años, voy a cumplir de médico. Y ya para esa época se hablaba del virus como tal, más no del síndrome. Ajá, y aún en tantos años nadie se ha preocupado mucho. No ha salido vacuna, no ha salido nada. Y solamente hay 3 personas curadas en el mundo del síndrome. Y del virus también, pero el virus lo puedes evitar. Tan sencillo. Vamos a hablar de eso. Pero ahorita para que te relajes, te quite la depresión y el sueño. Mira cómo está la alba acá también. Ah, mira cómo está. Mira qué bello. Señor lechoso, como dice mi nieto. Aquí está el señor lechoso. Ajá. Ok. Y Valencia limpiándose.
todita. Valencia limpia. Me encanta. Después de la lluvia es hermosa. Después de la lluvia es hermoso como queda todo verde, limpiecito. Ajá, después de la lluvia es hermosísimo. Ok, ajá. Por ahí son las puertas, no se angustien, son las puertas. Ok, y hay más lluvia porque esto es lo que llaman los ancianos, las personas muy mayores y del campo. Invierno blanco. Invierno blanco es porque las nubes están muy cargadas. Hace muchos años yo tuve mi segundo hijo, el día de ayer. Ajá, mi segundo hijo. Hace muchos años que está fuera de Venezuela. Bueno, ya ustedes saben que está fuera de Venezuela, ¿no? Ajá, pero disfruten, miren. Divina la lluvia. Dios le bendiga y le guarde y demos las gracias al Creador. Gracias, Señor Padre Santo, Padre nuestro, por esta lluvia. Gracias, Señor. Bendito y alabado sea tu Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Señor, bendícenos a Venezuela, Señor. Ayúdanos, Señor, a salir de estas personas malas de este país. Señor, tú puedes, envía tu ejército de ángeles. En ti solo confiamos. Sabemos que tú puedes mover naciones para que los saquen de acá de Venezuela.